Ad nemmeslay, madam nemmeslay ɣef izerfan, ɣef lḥuquq ixeddamen, ad neḥku tura ɣef wayen i ttettun aṭas ixeddamen d lwaǧibat. Acu ilezmen axeddam-agi ad t-ixdem, yerna d acu d-iqqar lislam deg temsalt-agi, lwaǧibat? Barak Allah fik, Lḥaǧ. Tamezwarut, lwajeb akk ameqqran, c'est une responsabilité. Yiwen akini, ak-yefk akini, xdem-iyi axxam-agi. Ula qqar ma yella sufella uqerruy-ik, i wakken ad txedmeḍ. Ad txedmeḍ di lweqt-is amek ilaq, لا تخون، لا تغش، لا تفشي سرا إلى غير ذلك. Tamezwarut, ilaq ad yili responsable. Mačči ana ma telliḍ ɣef uqerruy-is. Tagi d tamezwarut, u Rebbi ihder-d aṭas ɣef lamana. Amana. Ma yella yefka-yak-d lxedma, yeɛni di lbiru, fa amin. Ad twaliḍ merra merra, a Lḥaǧ, yiwen, ad s-tefkeḍ les dossiers, ad ten-yeḍqer. Adossier, ur teẓriḍ ara, ad twaliḍ azekka, ad tafeḍ yesruḥ-it. Wagi, yeɛni, ḥaram. Ad tafeḍ merra, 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 ad yečč kadalika lḥeqq n lxedma-ines, ad yeffeɣ ɣef 3, ad yekcem ɣef 10, ad yeffeɣ ɣef 11. Idrimen-agi mačči d leḥlal 100%, ilaq ad t-id-nini. Ilaq ad t-id-nini di kul amḍiq. Yella lweqt i k-d-iḥedded ccreɛ. I k-d-iḥedded lqanun. Tiḥerci-tagi. Tagi mačči d tiḥerci a Lḥaǧ. Tiḥerci. Axaṭer atan ad tawiḍ idrimen, idrimen-nni amek i d-nenna, ilaq ad k-yefk idrimen i ilaqen di lweqt-is, ilaq ad d-nini, ilaq ad tiliḍ, yeɛni, testahleḍ-ten, testahleḍ-ten. Ten-tawiḍ i wakken ad yili d idrimen n lḥalal. Lamer nniḍen a Lḥaǧ i d lwaǧeb fell-as kadalika, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihder-d fell-as, d lɣecc. Lɣecc-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella qad: من غشنا فليس منا. Ɣaccana, atan twaliḍ merra merra ad ibnu yiwen a Lḥaǧ, s, yeɛni lmawad lbina ur ilaq ara, merra ad yaker deg idrimen-is, merra merra kadalika d lwaǧeb fell-as u yessexdem amur n ddula لأغراض شخصية. Ad yessexdem, matalan, ṭunubil n ddula, ad yessexdem, matalan, idrimen n ddula, ad yessexdem kada i yiman-is. أغراضه الشخصية. Wagi yesma-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam غلول. غلول. Yenna-yak: ومن غل جاء بما غل يوم القيامة. Wagi kadalika d lwaǧeb fell-as. Kadalika, qqaren-d lɛulama, ilaq ad iẓer exactement acu yexdem. Ur s-iqqar azekka ur ẓriɣ ara même pas. Ad yettawi muqqaren lasbab, ɣef ayɣer, axaṭer ur yeẓri ara exactement, yebda ixeddem, ur yeẓri ara exactement acu ilaq ad yexdem. Ad s-yini ɛawed wannect-agi, mačči wagi ilaq ad txedmeḍ akka. Wagi qqaren-d lɛulama, labudda yiwen ad yili yeẓra lxedma acu yexdem. Ilaq ad yili mes'ul, yili responsable, ur ilaq ad yili xa'in, ur ilaq ad yili ɣeccac, ur ilaq ad yawi i lḥuquq n ddinat n umur nniḍen, d wigad-agi ilaq ad yili, amek i qqaren akkagi tura, am tura timura irebḥen wwḍen ar wannect-agi, maca ma terriḍ, yeɛni, aɛessas ufella uqerru n yiwen, aɛessas kada, ad t-ittɛassa par minute, par, il faut ad yili yesɛu cwiya muqqaren, yeɛni, ḍḍamir, ḍḍamir-ines, nekk d liman, d liman, ilaq ad tawiḍ idrimen i yellan d leḥlal. Ad k-ibarek Rebbi, a Ccix Ɛebdelqader. Ad tselḥqeḍ ass-agi. Balak llan kan sswal ad akken-id, ad nuɣal ɣur-s nnubat i d-itteddun. Yerna d ayen ay nefɛen lɛamma lɣaci, xerṣum bayen tamuɣli tcerɛit ar uxeddim, tacerɛit acu teqqar deg izerfan ixeddamen, acu teqqar deg wayen yelzem i lwaǧibat ay yexdem, bac ad yestahel yiwen tajernaṭ-nni i d-yettekcam yal ccher. Ad k-yeɛfu Rebbi tikkelt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U ncallah nekkni ad nemlil i nnuba i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.